cih leh vantung mite in, lau kei un, mi khempeuh a lungdamsak ding thu ci-a a kammal zat uh pen Mangpau ah, "Fear not, for behold, I bring you good tidings of great joy," ci e. A lungdamhuai thu nakpi nuamna kong pua uh hi ci-in ah. Tua lai-a nakpi nuamna cih pen mega ahi ve Greek pau ah. Mega i cih pen English hi lo. English ten Greek pau pan a lak hi e. Mega sale cih ciang nakpi a discount mawte. Nakpi a ki-discount. Mega cih ciang nakpi, mega church cih ciang mi 1000 val a pha pawlpite pen mega church. Maw. Mega. Christian pawlpi masa pen zong kal khat sungah mega church suak e. Kal khat sungah mi 3000 piangthak uh ahih ciangah sawltak sungah na sim uh leh. Na kiang ua tek na len un la. Nang a pen mega joy maw ke mini joy na kici dih maw le. Mega joy maw mini joy. Tutung lungdam bawl a Pasian hong piak nop pen nakpi a lungdamna. Hih mega joy kici kammal pen Thuciam Lui ah, Old Testament ah thum vei bekbek na kizang e. Na gelhkhiat nop uh leh Kumpite Masa a lian 1 a neu 40 sungah na kigelh in ah. Kumpite Masa a lian 1 a neu 40 sungah Kumpi David suan le khak ahi Solomon pen kumpi dinga sathau a kinilh ciang Israel gam sungah nakpi nuamna om hi ci. Solomon sathau a kinilh ni-a Israel gam sungah, aw, David thakhek ding mipil misiam khat om ta ei ci-in ah nakpi nuamna Israel gam sungah om. Tua kammal khat vei na kizang. Tua zawh ciangin ah Khangtangthu nihna a lian 30 a neu 26na ah, Second Chronicles 30:26, Khangtangthu nihna a lian 30 a neu 26na sungah Israelte kumpite gina lo, biakna makaite gina lo in ah Paikan pawi nangawn na zang nawn lo uh. Tua pen kumpi gina, biakna makai gina hong om ciangah Paikan pawi Egypt pana Pasian hong lakkhiat, hong hotkhiatna thu, lungdam kik ni ei, pawi zang kik ni ei hong cih ni vua. Passover, Paikan pawi Israel gamah hong kizat kik ni a, mega joy ci-in ah nakpi nuamna hong om kik e. A thumna le Old Testament a Thuciam Lui ah a kizat tawpna pen Nehemiah a lian 12 a neu 34. Nehemiah a lian 12 a neu 34na ah Nehemiah in ah Babylon pan hong pai kik in ah Israel Jerusalem gam kulhpi om nawn lo, biakinnpi nangawn a kawman Pasian bia ngam nawn lo a om ciang vei lua, engineering hong sem in ah kulhpi Pasian adingin hong lam kik ciang, a kulh a kizawh ciang Pasian kiangah a ap uh ciangah Israel mite sungah mega joy, nakpi nuamna om hi kici. Thuciam Lui ah hih teng thum bekbek a na kizang e. Tua kammal pen, tua kammal lian pen vantung mite in Jesu a nei khempeuh ading kong puak uh hi ci. Thuciam Lui ah thum vei bekbek a om pen tun tawntung a nisim a na neih theih ding kilui ta hi ci mawk hi vio. Mega joy. Hih nei leng maw i sungtawng ah maw, sleep i mutung huh ding zatui kisam lo. Hih nei leng maw, lungdam bawl a nop nading kam nam kul lo. Hih nei leng i beh teng tawh, i innkuanpih teng tawh i kimuh khop ciang pasal tengin a nop zawk deuh nadinga zu dawn kul lo. Tua lo tawh zong nuam lo khin lel. Lungdam bawl a nop theih nadingin ah khamtheih le zute kisam lo hi ei pawlpi mite. Tua lo tawh zong Pasian sungah nak nop lo lel. Leitung in hong piak thei lo mega joy ei ve tua pen. Lungdam bawl a Pasian hong piak nop lungdamna pen maw, ei sung pana hong piang ding lungdamna hi lo. Ei bawltawm ding lungdamna hi lo. I background, i khankhiatna tawh kisai lo, i nu le pa tawh zong kisai lo, i sisan tawh zong kisai lo. Jesu in hong piak nop lungdamna pen ei a hi kiuhkeuh lo, amah sungah om pen ei sungah hong thun nuam hi zen ei ve. Tua hi ciang nang sung pan hong piang ding hi lo hih pen, nang na bawltawm ding hi lo. Jesu in a pualam pana kei sunga om lungdamna, Pasian sunga om nuamna, nang sungah sisan thunin hong thun ning a ci e.